kali, nggak takut juga ya. Oh, ada orang ya. Banyak itu. Nggak bisa keluar orang itu ya. Lompat lah ke laut. Nah, kau di mana? Bah, baru keluar. Baru keluar. Kira kau kerja di Waruna, meledak ya kapal di Waruna. Panasnya kan? Oh, kena takut aja. Meledak kapal di Waruna, aku bilang. Jadi kebakaran kapal di Waruna. Habis tuh. Dekat musim mas dia tuh. Musim mas ya bang ya? Bukan. Waruna sana. Oh, mak. Kapal tanker terbakar melawan. Ya airnya sedikit kali. Airnya kayak gini, air kencing gitu, tapi joknya besar. Mana bisa kayak gini? Ini habis ini, habis. Telah terjadi kebakaran kapal tongkang. Bisa juga kebakar.